lambi sorokta sel khaiduna lan thengnagani haibagi wakhal thadokpiu haina Chief Minister Nongthombam Birena Manipur gi miyamda appeal tawkhre ngasi chathakiba assembly mifamgi 0R matamda Ukhrul AC gi MLA Ram Muivana pukhatkiba Imphal Ukhrul lambida logi wangmada sel khaibadagi gari chenba leple haiba wafamgi paukumoina Chief Minister na calling attention gi matamda motion amaga mari leinana phongdokhibani Calling attention motion amaga mari lenana Chief Minister Birena mahaki warol thamlakpaga iroinana MLA Ram Muivana pukhatkiba wathok adugi matangdasu lengakna miyam ngak senbagi thabak leptana paikhatli State Security Force na sizinanaba mamangda bulletproof gari sing leikhiba leikre handaksu nauna amo quick reaction fighting vehicle tara amasu leikre masigi manungda tareti Imphal da yorakre Masina Security Force na mathau tawbada hena khudong charagani haiki miyamna lambida gari thatuna sel khaibagi thabak tawbiganu haiba wafam house ki khuthangda Manipur miyamda paujeladuna Chief Minister na Manipur gi housing oiriba fibam asada mifami pun tawningde Manipur lenga asi mifami pun misi mina thokhanduna tangdu leitaba purakani haina khanba lenga nate miyambu wakhal tahalaga tangdu leitaba purangnaba hotnabani adubu henzilaklabadi rule of law lay habadu chapchana khanghangani haina house ta thamki Ukhrul Imphal Ukhrul road si that is the only lifeline Ukhrul district idi aduna huchi shumuk waba matam sida muhoina amuka indefinite blockade tawrobadi ekoi misery si it will be compounded. So as a MLA of the Ukhrul district, I would like to urge the leader of the house and also the Honorable Transport Minister to solve this amicably. Mishay Hajaning Bani, with all humility at my command, I matter siyam urgent work the Hajaki Bani. Kari no koigi mi sing shu koigi si. Lan songna bani haibagi namada crisis sigi namada sorok ta paisa khairaga lan thengni haibagi natural gumma कोई मयाम से लई बसी सोरोक लमजाओ द मी अचत ओक द सुमाइना टैक्स का खोम दना तौरगा तौसी याम लूजर गिद्रि मसी तौबिनुबा हुजिक लैरबा सिचुएशन सिदा यामना कनो ओइ बनिना इमोशनल ओइ बनिना अखोगी एजेंसी मयामना सु हेक्ट लंबी दुर तौरगा फादना फुदना हाकोतना तौमसु हेक लैरिबा सिचुएशन सिदा नुंगाइजदा स्पीकर सा अदो मसीदे कोई भाब तामिदबम चंगेबा लानबो पैसा खायरा थेंनागदरो हाइसिबो गवर्नमेंट लैरि अवार पाइ कोइ दुम तौरिना सेंटर दगी तौरि अमदगी तौरि हुजि पुलिस की वाली दा हाइबदा तौरिसिनिने बुलेट प्रूफ कुन हाना खुतक लौए खोय हुजि माइन डिक्टेटर याउना तारा अमा अचौबा कैस्पर लौरिसिनि अंडर द 20 बुलेट प्रूफ अमा लानि स्टेट की पीपल्स की सेफ्टी सिक्योरिटी सिना खोयगी दि मरुनेबा एखोयगी जि कम्युनिटी मयाम लैमिनबनेबा मणिपुर से खोय कुनथ्रागा हुमदोय मरि लैबा कम्युनिटी एखोय मैतै ngakta nate ba leidise मैतै community na kanaguma community amda tati ta ro kan lan he da satkhiyeba pise halaga pis thamba ma khang bhab ta halaga pis thamba ma akhoi gi theory na yani gi bhab ta halaga pis tham ge na hona jabne ado yarak ta disai dikhra tauna ba tare na